Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 час, өрүү буоларын курдук, биһиги радиобыт аһаҕас эфиирэ бу кэмҥэ быһа эфиргэ күөх экраҥҥа холбонор, онон үтүө күнүнэн истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит. Бу чааска Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев Саха Республикатын Судаарственнай мунньаҕар туһаайыыта түмүктэннэ. Өрүү буоларын курдук, кэлэр сылга саҥа үлэ хайысхата бэлиэтэннэ. Буоларын курдук, Ил Дархан туһаайыыта сайдыыга, түмсүүгэ туһуланна. Ил Дархан бэйэтин этиитигэр тыа хаһаайыстыбатын салаатын сайыннарыыга итиэннэ оҥорон таһаарыыны күүһүрдэргэ эмиэ бэйэтин этиитигэр болҕомтону уурда. Бүгүн биһиги аһаҕас эфирбитигэр Нөмүгүгэ эти эттэн саҥа ас продукциятын оҥорон таһаарар, бэлэмниир дьиэ кэргэнинэн бу кэскиллээх үлэҕэ ылсан номнуо алтыс сылын үлэлиир Михаил Семенович уонна Екатерина Спартаковна Борисовтарын ыҥыран олоробут. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Биир сыллааҕыта биһиги студиябытыгар эмиэ кэлэн тураҕыт дии, Михаил Семенович. Кэлэ диэппит. Дьэ, оччолорго эһиги саҥа арыллан эрэр этигит, сыаххыт кыра этэ, оттон бу күннэргэ эһиги саҥа сыаххыт арыллан, саҥа элбэх үлэ миэстэтин таһааран, кыамтаҕыт номнуо улаатан кэллигит. Бу сыллар усталара ситиһии баар буолла. Дьэ, оччолорго хайдах саҕалаабыккытый? Туох санааттан итини ылсыбыккытый? Эһиги тыа иһигэр улааппыт, этэргэ дылы үлэни билбит дьон буоллаххыт, Михаил Семенович. Аты уон сыллаахха бу кырабыт кыра кыспыт төрөөбүтэ ноябрьга мин ровно сентябрьга үлэтэ халаабытым. Онно били таксилаан көрбүтүм, хайаан көрбүтүм, онтон маннык хатана суох диэн баран онтон кэргэммэр предложение хайаабытым. Доставка шашлыков арынабыт тыйын. Кэргэним өйөөбүтэ. Ол кыһын февраль ыйыты, январь ыйыты минус биэһэн биһи таһырдьа таххаммыт табаарыспын ыҥыран харай оҥорбуппут, онтукпутун түбүлэйдаабыппыт. Онтон атын табаарыспа бараммын мангал оҥорбуппут, сарай иһэр турар. Онно тэннэһин билэмэ бардаай кыра оҕобутун көрөбүт, хайыыбыт, аҕыйах биир икки ыйдаах буолла. Бэрт хорсун баһарны эбит. Итиччэ тымныыга ахсынньыйга эһиги ити шашлык оҥорон диэн анал сарай тутан, анан тукутун таһырдьа оҥорор этигит. Таһырдьа. Ити. Чисто ол били мангал итиитинэн ол сарайын ититэн тон онно үлэлиир курдук. Онтон дьэ тэһин билэмэ барбыта, февраль үрбэ үһүгэр открытие оҥорбут. Именно били бырааһынньык күн диэн бырааһынньык күҥҥэ холобура заказ киириэ диэн эрэллээх арыммыппыт. Онно арыммыппытыгар биир дойдулаахтарбыт нөмүгүлэрбит поддержкалаан хакаспа киирбитэ, онтон иһин дьон истиһэн Покровскайга доставка буолбуппут, онтон уулаахтар эмиэ акаасы буолбуттара. Ити чугас деревнэлэргэ илдьэр этибит. Дьон хотоллор эбит дии оччолорго. Онтон ол сезон холобура апрель ыйга үлэлээтибит уон сыл онтон уже заказ кыччаан киирэн барда биһи уже кэргэммэр хайыы буллаам дии туора атын тугу киллэриэххэ наада яны фастфуд киллэрбиппит гамбургер хот-дог картошка фри итианду буоларас тону хакас киирэрин киирэ гынан баран иһин биир оннук элбэх ботах Онтон тугу иллэриэххэ сөбүй диэн иккиэн олорон мунньахтаан хайаан тэ пельмень оҥорон көрө хайаммыт. Диэбитэр олорон пельмень оҥордубут. Тоҕолорбут күмнэ саахалаан биэрэллэр биһи мин тиэстэбин раскаткалы раскаткалы хайыыбын кэргэним тугун этин начинкатын угар тону оҕолор сааһылыллар диэбит. Дьэ итинтэн хаҕыламмыт эбит Онтон саҕаламмыта. Оччолорго дьэ төһө элбэх пельмени бастаан оҥорон саҕалаатыгыт уонна оттон эһиги үс оҕолоох ыалгыт. Оҕолор эмиэ көмөлөһөл билигин улахан тирэх буолуо. Оттон бастаан булана саҕалыырбытыгар хайаан аҕыйахтан фарштан хаалааппыт уонна доставкаҕа киллэрбиппит сеп. Онтон уже билэннэр Покровскайга маҕаһыын бастакы магазин плюс диэн ылбыта. Бастакы маҕаһыыммыт диэн наһаа күндүтүк саныыбыт. Ол ылан баран уже маҕаһыыннар ыйытан киирэн барбыттара. Бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэн. Онно болон Михаил эттэҕэ миэхэ давай сыах туттуохха диэтэ. Аны даҕаны бile этэргэ дылы бюджеппит кыра буоллаа дии. Ону чэ давай туттуохха диэтибит оҕобут тугунан материал ыллыбыт. Онтон нэһилиэкпит баһылыга поддержкалаан социальнай туохха граҥҥа киирсин диэн үбэ биэрбитэ. Онно түргэн үлүгэрдик туох бизнес-план оҥордубут уонна нэһилиэкпит депутаттарыгар бигэргэтии тубри туох ыламмыт социальнай туохха улууска киирэммит кайыппыт. Дьонтон ылата эһиги бигэ тирэхтэнэн үлэҕитин саҕалаан киирэн бардаххыт дии. Билигин биһи бу күөх экраҥҥа көрөбүт эһиги хайдах саҕалаабыккытын сыахха уонна оттон биллэн турар бу тутууга эһиги күүскүт, күдэххит саҥа үлэ миэстэтин таһааран дьэ үлэҕит итинтэн саҕаланан бардаҕа. Билигин төһө элбэх үлэ миэстэтин таһааран олороҕутуй сыаххытыгар хас киһи үлэлиирий? Атын билигин бэйэбитин бэйэбитин үлэлиир буоллахпыт. Бэйэбитин ааҕан где-то 13 киһи бар. Опордары, туохтары барланаҕын. Дьэ, бу курдук гёдзе ону таһынан эттэн эриллибит эттэн тиэтэл, рулет уонна бууза диэн ити биһиги олус тымныы кэмҥэ иҥэмтэлээх аһы боруобалаан, итии киллэринэн, бэйэбит саха оҕолоро дьиэ кэргэнинэн Борисовтар Хаҥалас улууһун Нөмүгүтүгэр бу курдук минньигэс аһы астаан дьоннорун сэргэлэрин үөрдэллэр. Дьэ бу астааһыҥҥа биллэн турар технологията уонна оттон хайдах оҥорон, күҥҥэ төһө былааны оҥорон биллэн турар эһиги болҕомтоҕутугар турар буолуохтаах. Ити туһунан. Ата биһи хара маныгыттан туохпутун оҥостубуппут, били рецеппытын диэбитиэ хайдах оҥостобут даҕаны ол курдук хастаабынан уже оннук үлэлии сылдьабыт. Дьиэтээҕи эбит дии, амтан оччо минньигэс. Дьигинэ идэбитинэн буолана Миша зоотехник, мин буолана технолог буолабын. Онно дьон токуйдуурунан Катя бэйэтэ рецепт оҥороро буолуо дии саныыллар. Оннук буолбатах. Аха. Бу эр киһи Михаил бэйэтэ рецепт оҥорбута. Ону ол курдук биһиги продукцияларбыт били саха эти сөбүлүүр дьэ. Ол иһин этэ элбэх. Топ приправата оннук манык приправата аҕыйах диэн дьон сэргиир. Дьэ Михаил Семенович, оччотугар эйиэхэ дьэ ырысыапкар туох баарый бу манна? Хайдах тугу оҥороҕунуй? Туспа ырысыап кэргэним оҥорор диэн эттэ дии Екатерина. Оттон улахан тохтоо основной лук, чеснок, туус перец. Больше мяса диэн буолар. Ол аата эти элбэх буоллун диэн онно сүрүн болҕомтону. Вот онно били именно били атын тас амтан хоок буоллун диэн. Биһи именно били хахалар бэйэбит маннык сии үөрмүт аспытын оннук же оҥороор. Дьэ билигин бу биһи экраҥҥа көрөбүт эһиги сыаххытын. Бу астыы сылдьаллар, бэлэмнии сылдьаллар эһиги үлэһиттэргит туох анааннан дьэ сарсыарда хастан үлэлэрин саҕалыылларый уонна билигин эһиэхэ сайаапканы кимнээх хайдах биэрэллэрий ити туһунан. Аты өттүнэн кыра-кыралаан үлэбит хаҥатаан аайы элбээн иһэбит. Били биир киһи кыайбат буолаадьы, ол иһин буолана билигин заявкалар кыспыт туһунан буолар. Уонна бу сылга уже биһи заявкабыт туолан турар. Аха. Потому что эрдэттэн эрдэ маҕаһыннар уонна чааһынай биһи балана ровно саҕалыырбытыгар коронавирус саҕаламмыта дьэ. Ону булан маҕаһыыннарбыт бары сабыллан хаалбыттара. Инньэ гынан биһи буоллана эмиэ кыратык онно токкуйдаан ылбыппыт. Онтон кэргэним хайаан тобулан квартираларынан били тарҕаппыппыт. Бесконтактная доставка. Ыалларынан тиийэн сугунуктаан хааллараҕыт. Аан тыа хаалларабыт. Таканналлар, онно били тугунан квитанциянан көрөн хайылар ыталлар. Инньэ гынан биһиэхэ эмиэ коронавирус били туһалаах курдук буолан тахсыбыта. Дьоҥҥо онон тарҕаммыппыт бастакы. Баҕар маҕаһыыҥҥа витринаҕа туран хаалыа эбитэ буолуо. Ону булан эмиэ оннук выход эмиэ буолбута диэн. Иккиэн сөпкө уонна былааннаахтык дьаһаммыккыт. Итинник оттон бэйэ-бэйэҕитин өйүүр буолаҥҥыт эһиги бу дьарыккыт дьоҕус бизнескит тахсан эрдэҕэ дии. Биир санааланыы туһунан. Холобура эн Катеринаҥ оччолорго өйөөбүтэҕэ буоллар бу сыаҕы арыйар эмиэ уустук буолуо этэ буоллаҕа. Ата элбэххэ өйүүр. Холобура бу биһиги бууппут номнуо он киэл буолла. Ол тухары биир биир икки сыл ханньаммыт буолуо онно барыта стройка. Тутуу. Бастаан дьиэбитин туттабыт, онтон сыахпытын тутабыт, онтон эһидиэр гараж тутабыт, онтон ол онно эмиэ маннык кэккэлии сыахпытын кэҥэтэбит пристройдаан. Онтон билигин уже эти туохпут улаатан диэххэ дуу, ото объеммутун улаатыннараанныбыт. Билигин биһи билиҥҥи объеммут бу мантан даша атаан улааппаппыт холобура. Били сыахпыт да эппиэттээбэт, холодильникпыт да эппиэттээбэт диэбит курдук. Ол иһин билигин ити хаҥа сыах туттарбытыгар то арааһынай бу граннарга Минсельхозка киирсэ сатаабытым, но биһи хомойуох иһин критерийгэ сөп түбэспэккэбит, кыайан граҥҥа киирбэтэхпит. Но биһи хайыыбытыгар ынырык улахан күүс-көмө буолбут диэххэ да, отон диэтэххинэ сыыспат булаам дьэ. Теплый край тэрилтэ биһи ынырык көмөлөспүтэ. Биһиэхэ ити туох баар Сэндвич панеллэрбытын тохтобутун барытын в рассрочку биэрбиттэрэ. Тутуу материалбытын. Онно туох да быраһын эппэтэхтэрэ. Онно биһи бу түгэнинэн туһанан мин ынырык барҕа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Ити кимнээхтэрий саха уолаттара ду? Оти семья Эми дьиэ кэргэн. Аха, дьиэ кэргэннэрин дьарыктаналлар эми түннүктэн саҕалаан билигин сэндвич панельга тиийэ улахан сыахтаахтар. Аха, опцияны бу эмиэ түгүнэн этиэм этэ. Хаҥаластар бээлэрэ ИПлар бэйэ-бэйэлэрин ыҥырыктык поддержкалаһаллар мин бэйэм сунтаар буоллаҕым де. Бастаан саҕалыырбытыгар ити Италика маҕаһыын хаһаайыттара эмиэ хаҥаластар нөмүгүлэрсэ просто дьиэлэргэр отут бэстии тыһыынча хумаа аһагастыыллар этэ. Ону биһи сөҕөнө ыйытарыппы бу табаары бардан ханна кынаҕатый диибин. Ону чэ булан батарыахпыт эһиги үлэлээҥ диэбиттэрэ. Ол түмүгэр дьэ билигин биһи күөх экраҥҥа көрөбүт эһиги бу сыахха тырыллыытын. Дии бу күннэргэ Нөмүгү сиригэр-уотугар Борисовтар дьиэ кэргэн эттэн минньигэс аһылыгы бэлэмнээн оҥорон таһаарар саҥа сыахтарын үөрүүлээх арыллыытын эһиги көрөҕүт. 5 сыллааҕыта саҕалаан бараннар, дьэ билигин кыамталарын, кыахтарын ыланнар саҥа өссө элбэх үлэ миэстэтин таһааран, бу күннэргэ үлэлэрин өссө кэҥэттилэр. Дьэ билигин санаан көрдөххө, бу маннык дьоҕус дьыаланы оччолорго ылсаан билигин кэҥээн барарга ханнык хаачыстыбалары ирдэнэллэрий? Киһи куттанан саллан хайдах эрэ ханан хаалыан иҥин хөбөтө дии. Оттон чэпчэки үлэ ботох булайым били. Арыт момент били олох этэргэ били тосто сыһаҕын олох этиэххэ били хараҥа хас хуоран хаатыккын маараан диэбиккэ Но бу кэргэним бар буолан поддержкалаан постоянно бастакы сыахпар били бетон бэйэбит купуппут диэбитинэн. Ону били тыбыс тымныы таһырдьа, ону били таһырдьаттан кумах киллэрэн ириэрэбин, онтон куйабыт, онтон кутабыт, отон эмиэ чэһиилэни хайыҥа халларыахха диэн диэри баҕа буолун, бу кэргэним поддержкалаан эс хайдах буоллун иккиэн хайыахха диэн били такхан көмөлөһөн күүс биэрэн диэбиккэ дылы. Дьэ, ити курдук хардарыта көмөлөсүһэн уонна өйөнсөн буоларыҥҥыт эһиги бу бизнескыт билигин дьоҥҥо туһалаах буолар. Катерина ти Сунтаартан төрүттээхпин диэтиҥ дии. Дьэ, оччолорго инник санаа баар этэ дуо бэйэҥ сиргэр-уоккар бу курдук саҕалыыр эбэтэр бу Хаҥалас сиригэр кэлэн дьиэ-уот туттан оҕолонон дьэ инник санааҕа тиийэн кэллиҥ. Опсайына Хаҥалас куораттан чугас буолан инниктэринэн үлэлииргэ наһаа үчүгэй. Уонна Нөмүгүгэ инниктэринэн үлэлиир даҕаны дьон элбэх. Сөп. Уонна бу түгэннэн туруһанан үлэһиттэрбэр үлэһиттэрбитигэр махтаныа этибит, потому что сүрдээх били киһи дьиэҕэ даҕаны астыыра арытыыра хамбытта. Оннук ээ. Хасардыттан киһээҥи дылы били бырааһынньыкка ас астыыр курдукта просто астаа да астаа буолаллар ону. Хас чаастан үлэлииллэрий? Асары 9 чаастан үлэ уже саҕаланар. Аҕа саҥартан кэлэллэр, 9 чаастан уже үлэ саҕаланар. Сибиэһи оҥорон иһэллэр буоллаҕа дии. Аха. Дьэ бу кыргыттары биһи көрөбүт. Ону папам кэлэн көрөн барана этэр була. Бу отой кытай үлэһиттерин курдуктар эбит үлэһиттэр гитте. Бүнүтэ да тохтооботтор барыта биле биир үлэттэн биир үлэҕэ сразу маннык саахаланан саахаланыы чэ барбыта. Аны ити илииннэн оҥороллор эбит дии барытын. Бу билигин көрөбүт биһиги тарбах үлэтэ. Ону кыттатан өй-мэйии уоннаттан үчүгэй ханааннан астаан эҥин диэн итинник этэҕит туһиги. Бээлэрэ биһиннээх хата туох качествоны көрөллөр. Онно барытын били туох то хөптөөхтүк маннык туттаатылар. Биирдэ куһаҕаннык оҥордохпутуна аныгыска ылыахтара хоҕо диэн кыһымньылаахтык үлэлииллэр. Оннук өйдөөн туран уоннаттан үчүгэй ханааннан астаан ди этэргэ дылы алгыстаах ас иҥэмтиэлээх буолар диэн. Дьэ оттон күҥҥэ төһөнү оҥорон таһаараллар кинилэр? Төһө киилэттэн ас бэлэмнэннэрий биир күҥҥэ, онтон нэдиэлэннэн ыйгаллахха? Олор биһи фаршынан аҕабыт. Манна готовый продукцияны били. Киилэтинэн? Аха, сыахпыт позволяет били кинини ыйыыр, хайыыр та оннук. Ол иһин били күннээҕи фаршынан те билигин максимум 200 киилэ фаршы күҥҥэ переработкаларыбыт. 200 киилэ фарш буоллаҕа дии. Ити этэ. Оттон бурдугун дьэ ылыыта үчүгэй бурдугу талыыҥын диэн бу кэһиэхэ эмэ турара буолуо. Биһи бастаан хаалырбыты били тарааһынай бурдук кэлэр. Ол бурдугу ылабыт, куһаан дииллэр, онтон баран атына ылабын, эмиэ тон хочотоох Та билин биир бурдук кэһин тохтоон турабыт. Дьэ бу курдук биһиги Борисовтар дьиэ кэргэн Нөмүгүгэ астыыр дьиэ кэргэн сыаҕа оҥорон таһаарар эттэн араас минньигэс иҥэмтиэлээх аһылыктары бу. Ханна тыыланарый, хантан ылыахха сөбүй, Дьокуускай куорат олохтоохторо тиксиэхтэрин сөп дуо маннык дьиэ кэргэн минньигэс дьиэтээҕи аһылыгар? Куоракка хаатын бу иэн ото били барылан атаан этэр кыах суох, но ферма диэн маҕаһыын баар ити. Ээ, сеп-сеп. Сеть магазинов. Ол иһин ол сеть магазинов барыта барбыт. То ити основном туохтар лаатылар били местная продукция диэби курдук били Олохтоох продукцияны тэнтэр. Чэчүгэй. элбэх. Салгыы кэпсиэхпит ыйытыы киирэр истэбит дорообо. Дорооболорун. Истэбит дорообо. Бобруйскаттан Москвабын. Мин Борисовтары билэр дьоннорум. Эһэлэрэ улуу киһи, саха улуу киһи аҕыйах. Экономист Борисов диэн сахаларга надбавканы 9-7 сыл быһа туруорсан, Москва иннигэр туруорсан сахаларга надбавка төлөппүт киһи. Нина Герасимова ол туһунан күн хаһыакка уруйан турар, ол кэнниттэн отон биллэн кими Афанасий Дмитриевич улаханнык үөрэн-көтөн барбыта бу дойдуттан. Ону буоллаҕына отон итини төрүт дьон төрүөхтэрэ дьон быһыытынан улахан үлэни ылсыбыттарыгар ситиһиилэри баҕарабын. Олус үчүгэй. Махтал буолун. Сөпкө бэлиэтээтэ. Үлэһит дьон сыдьаана удьуора үлэһит буолар диэн этиэбитти. Оҕолоргут оттон дьэ, хайдах көмөлөһөллөрүй? Бука эмиэ ылсаллара буолуо бу дьыалаҕа. Отун дьиэҕэ булана биир киһи хамсаннаҕына бары хамсаныахтаахпыт диэн туохтан хайыыбыт ол иһин оҕолорбут конечно хаамай тутаах дьоннорбут буоллаа дьэ иннибитэр кэннибитигэр ону этэргэ дылы урукку оҕо тахсан хотоҥҥо үлэлиир буоллаҕына билиҥҥи биһиги оҕолорбут сыахха тахан үөрэх кэнниттэн көмөлөһөллөр Номнуо үлэни билсэллэр астыырга. Дьэ бу саҥа саҕалыыр дьоҥҥо сүбэ курдук тугу этиэххитий уонна оттон дьиэ кэргэнинэн маннык ылсан үлэлиир бука барыстааҕа буолуо. Этэргэ дылы бэйэ-бэйэни өйдөһөргө, дьыаланы сайыннарарга. Оттон дигэн бэйэҕэ үлүү сүбэ буолла. Тоқаана көтө били ыараханы туоруубун күүскэ үлэлиибин диир булахантан ылсыа qoyаппа. А так били маннык пассиансы надо было. ИП болар булахына. Күн аайы выходной оһох үллээ да үллээ үллээ да үллээ. Сыл хорук туруоран. Туораттан көмөҕө эрэммэккэ, бэйэҕит күскүтүгэр эрэнэн үлэлээн саҕалааҥ диэхпин. Оттон дьэ бу предпринимательство өттүттэн эһиэхэ ханнык көмөлөр баалларый? Холобур ити урбаанньыттарга бааллар диэн нугу туһанныгыт дуо? Уот күөс төлөбүрэ эҥин буоллун? Ол биһи бастаан халыыбытар ол социальный контракт ылбыппыт бастаан бастаан хаалыыбытыгар. Онтон бу бүтэһик сылларбытыгар быйыл уонна былырыын диэххэ да онно туох возмещение части затрат диэн улууспутуттан ылабыт. Сөп сөп. Уот күөс өттө буоллаҕа дии. Ох, ити именно сырье өттүгэр. Ээ, эккитин, бурдуккутун. Экке. Ол эмиэ үчүгэй дии. Ол эмиэ үчүгэй. Улахан көмө буоллаҕа дии. Улахан көмө буоллаҕа дии. Дьэ, инньэ гынан Бу ыһылга номнуо эһиги хайаапканы ылан бүттүбүт диэтигит, ол аата кимнээх эһиэхэ оҥордулар? Тэрилтэлэр, маҕаһыыннар дуо эбэтэр? Маҕаһыыннар. Маҕаһыыннар оҥороллор. Онтон дьэ сайдан истэххитинэ оҕо уһуйааннарыгар эбэтэр биирдиилээн ыалга, дьиэҕэ эҥин итинник оҥорор курдук өҥө баар дуо? Онтон хайыахпытын баҕарабыт гыммарым билин пока Инникитин диэххэ. Инникитин. Инникитин былааҥҥа баар. Былааҥҥа баар. Саҥа сыаххыт төһө улаханый? Саҥа сыахпыт Основном тобуну туохтан туппуппут. Били мечтаабытын иһин биир кыбыппыппыт. Тол мечта блин пока турар. А так в основном здание бэйэтэ 496 квадрат. Ол 496-та тан 270 сыах гына. Ол улахан аҥара. Ол онтупутугар билигин бу январь бырааһынньыктар кэннилэриттэн оодьу көһөн уже үлэлээн саҕалыктаахпыт. Үлэһиттэргитигэр хамнастарын төлүүгүт. Үлэһиттэрбитигэр аһаа хамнас задержка тоох биэрэбит. Онон үчүгэй дии тыа иһэригэр эһиги үлэ миэстэтин таһаарыҥҥыт, дьоҥҥутун сэргэҕитин дьарыктаах оҥороҕут биир өттүнэн минньигэс иҥэмтиэлээх аскытынан дьоҥҥутугар этэргэ дылы үссэнэллэригэр тирэх буолаҕыт. Дьэ онон биһиэхэ махтанабыт, кэлэр сылга эһиги өссө ситиһиилээх буолуҥ. 5 сыллааҕыта бу студияҕа кэлэн саҥа саҕалыыр дьарыккытын кэпсээбит буоллаххытына, номнуо 5 сыл ааспытын кэннэ алтыс сылларыгар үктэнэн Борисовтар дьиэ кэргэн бу курдук эттэн минньигэс иҥэмтиэлээх аһы астыыр буоллулар. Үлэһит дьон удьуора үлэһит, түмсүүлээх буоллахха туох барыта кыаллар. Минньигэстик аһааҥ Борисовтары кытта доҕордоһуҥ. Тэтим чааһа аһаҕас эпиир биэриитин салгыытар эһиил Кэбээйи улууһугар ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕын чэрчитинэн биһиги радиоҕа тиэннэ күөх экраҥҥа улахан кээмэйдээх сыыкыллары ыытабыт. Бүгүн биһиги норуокка биллэринэн Ньукулай Хөдүөт, Николай Федотович Егоров сэһэнньит итиэннэ үһүйээнньит сыдьааннарын кытта кэпсэтиэхпит уонна кини туһунан бүгүн аһаҕас эфиргэ ыччаттара кэпсээн-ипсээн чахчы даҕаны дьоҥҥо сэргэх кэпсэтиини таһаарыахтара диэн эрэнэбит. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар Ньукулай Хөдүөт сиэнэ Саха сирин эрэлэ диэн анал бэлиэ хаһаайына Айына Адольфовна Андросова үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Итиэннэ Ньукулай Хөдүөт хос сиэнэ үһүс кылаас үөрэнээччитэ Белла Андросова. Дорообо. Дорообо. Дьэ, бүгүн бу чахчы эһиэхэ эмиэ биир умнуллубат түгэн, эһэҕит туһунан кэпсээн, кини туһунан сырдатар, эн оскуолаҕа да үөрэнэ сылдьан, билигин бэйэҥ учуутал киһи быһыытынан Айна Адольфовна, эһэҥ туһунан элбэхтэ үөрэппит, суруйбут, чинчийбит буолуохтааххын. Дьэ, баһаалыста кэпсээ эрэ, хантан төрүттээх, туохтан силистээх-мутуктаах киһи этэй? Ата биллэн турар Николай Федотович Егоров туһунан мин оскуола оскуолаҕа эрдэхпиттэн устудьуонну сылдьан үгүс элбэх курсовой үлэлэри, дипломнай үлэлэри, инникигэ хардыы конференцияларга кыттан турардаахпын. Мин эһээм Николай Федотович Егоров Кэбээйи улууһун Мукучу Баҕадьа сэлиэнньэтиттэн төрүттээх. Ол курдук Баҕадьа хоту өтөҕөр Слепцов Федот Егорович уонна Слепцова Мария Николаевна дьиэ кэргэнигэр күн сирин көрбүтэ. Онтон норуокка биллэринэн кини сэһэнньит, үһүйээнньит, остуоруйаһыт, очеркист, корреспондент быһыытынан эмиэ биллэр. Онтон манна даҕатан этиэхпин баҕарабын, бу эһээбит үлэтин үрдүктүк сыаналаан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доцена, фольклор кафедратын сэбиэдиссэйэ, профессор Василий Васильевич Илларионов үрдүктүк сыаналаан турар. Ол курдук кини 1991 сыллаахха Сэргэ төрдүгэр сэһэн диэн кинигэтин хомуйан үһүйээннэри сэһэннэри киллэрбитэ. Онно кини аан тылын суруйан турардаах. Дьэ, чахчы кини үлэтин ити Василий Васильевич Илларионов курдук тыл үөрэхтээхтэрэ, дуоктар киһи булан, хомуйан итинник аан тыл буолбута кини Ньукулай Хөдүөт оттон айар үлэтин биир бэлиэ түгэнэ буоллаҕа дии. Бу биһиги иннибитигэр Кэбээйи фольклора диэн улуус тэриллибит 85 сылыгар баһылык бу Иван Иванович Левин көҕүлээн таһаарбыт кинигэтин көрөҕүт. Бу Кэбээйи фольклора диэн. Манна эһэҕит үһүйээннэрэ уонна кини туһунан ахтыы эмиэ баар киирбиттэрэ аһа. Итиннэ эһээбит үһүйээннэрэ, сэһэннэрэ киирэн турардаах. Онон кини олоҕун айар үлэтин кылгастык эмиэ сырдатан турардаахтар. Мин сөҕө санаабытым бу кинигэҕэ эһиги эһэҕит Ньукулай Хөдүөт Николай Федотович Егоров өссө оччолорго бу Дьокуускайга балыһаҕа сытан Далаҥҥа тулаайах оҕо үһүйээнин кэпсээбит эбит. Ол бу кинигэҕэ киирэн турар Кэбээйи үһүйээннэригэр. Онон дьэ Ньукулай Хөдүөт Далаҥҥа тулаайах оҕо диэн бу үһүйээнин кэпсээн Далан ити туһунан улахан романын суруйбута. Онон эһиги эһэҕит чахчы ити улахан айымньы тахсарыгар сүдү оруоллаах диэн. Дьоттон Белла эн эһэҥ эбэҥ кими ханна олороллоруй баһаалыста кэпсии түсэрэ? Мин эбэм Мария Николаевна Эһэм Адольф Адольфович. Адольф? Адольф Афанасьевич. Ханна олороллоруй? Кэбээйигэ. Кэбээйигэ. Оттон эн хос эһэҥ? Хос эһэм Николай Федотович. Николай Федотович олус үчүгэй. Дьэ, маладьыастар, ити курдук эһиги дьоҥҥут бу олорон ааспыт кэмин, кинилэр төрдүлэрин, уустарын, бу хос сиэннэрэ билигин үөрэтэн, кэпсии сылдьара олус үчүгэй. Дьэ билигин биһиги аһаҕас эпииргэ эһиги Айына Адольфовна ийэҕитин, дьиэ кэргэн ийэтин, эбээтин Мария Николаевна Андросова аҕатын туһунан кэпсиирин истиэхпит, Ньукулай Хөдүөт туһунан. Кини Бу Ньукулай Хөдүөт дьиҥэр алта бииргэ төрөөбүттэр эбит дии. Алта бииргэ төрөөбүттэр оччолорго уонна дьэ икки уол түөт кыыс бастакы Лүүчүн нэһилиэгэр Баҕадьаҕа төрөөн, онтон Үкүчүгэ сатыы сылдьан ити арыт чараах дии. Онно сатыы сылдьан үөрэнэн кэнники ыаддьан улахан үөрэҕи ылбатах гынан баран бэйэтэ мындыр киһи буолан, айылҕалаах киһи буолан дьон билиниитин ылбыт киһи. Онон дьэ кини ити соҕотох кыыһа эһиги ийэҕит. Мария Николаевна. Мария Николаевна билигин ханна олорорый? Билигин Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгэр олорор улахан дьиэ кэргэн ийэтэ, эбээтэ, түөрт оҕолоох. Онтон бу Мин орто кыыһа буолабын, Айыына Адольфовна. Улахан уола Николай Адольфович Мукучу нэһилиэгин олохтоох дьаһалтатыгар сүрүннүүр специалиһынан үлэлиир. Балтым Саяна Адольфовна кини терапевт үөрэхтээх, билигин оҕотугар олорор. Онуттан кыракый бырааппыт Афоня Кини буоллаҕына Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет колледжыгар үөрэнэ сылдьар. Дьити курдук Ньукулай Федорович сыдьааннара бара атахтарыгар турбут дьон, оттон кини кэргэнэ эһиги эбэҕит Прасковья Алексеевна билиилээх ыанньыксыт, Верховный Совет депутата этэ дии. Дьити туһунан билигин биһиги Ньукулай Федорович соҕотох кыыһа Мария Николаевна Андросова кэпсиирин аһаҕас эфиргэ холбуохпут. Кини Мукучу, Кэбээйи улууһуттан аҕатын туһунан кэпсиирин истиэххэ баһаалыста. Аҕам оҕолорго эдэр ыччакка сатабыллаах наставник, үтүө сүбэһит этэ. Сымнаҕас майгытынан, дьээбэлээҕи саҥарарын, элбэх кэпсээннээҕин оҕо аймах наһаа сөбүлүүрэ. Оҕотуттан оҕонньоругар дылы сөбүлээн истэллэрэ. Ордук былыргыны иэйэн туран кэпсиирэ, кэлин сааһыран баран этээччи, Хаарыан талааным, билиим, көрүүм таах хаалаларын кырдьан иһэн дьэ өйдөөтүм, аатым ааттанар биир эмэ үлэни суруйбут киһи диирэ. 1982 сылтан ыла Ленинец хаһыакка корреспондент буолбута, ыстатыйалары, очеркалары, үһүйээннэри суруйан таһаарбыппыт. Сопхуос күннээҕи олоҕуттан саҕалаан үтүө дьоннор тустарынан элбэх да суруллубута. Массыыҥкаҕа охсон бэчээттээн биэрэрим. Аҕам айылҕаттан талааннаах киһи этэ. Араас оройуоннартан элбэх киһи биһи дьиэбитигэр кэлэн эмтээтэн, үтүөрэн бараллара. Хаанныыра, түөннүүрэ, илбийэрэ, бу эмтииригэр көмө буолар оту маһы саҕабынаан иккиэн сылдьан хомуйан хатаран дьоҥҥо оҥорон бэлэмниир этибит. Аҕам маны таһынан өтө көрөр дьоҕурдааҕа дьоннор көрдөһөллөр этэ, хаартыннан сэрэбиэй таһааран сүрдээх үчүгэй инники олохторун кэпсээн биэрэрэ. Онтон ийэм Үрдүкү Сэбиэт депутатынан, ону таһынан нэһилиэк депутаттарынан биэс төгүл талыллыбыта, элбэх уордьан, мэдээл, бочуотунай кыраамата, хайҕал суруктар, чемпион ыанньыксыт лиэнтэлэрэ, элбэх фонда хаһаайката буолбута. Төрөппүттэрим туруу үлэһит дьоннор буоланнар, үлэһит киһи буоларбар дьулуспуттара. Аҕам барахсан ыарахан ыарыттан 1988 сыл бэс ыйын алта күнүгэр олохтон туораабыта. Эһээ дэтэр сиэннэрдээх, хос сиэннэрдээх. Улахан сиэн уол икки үрдүк үөрэхтээх, Мукучу олохтоох администрациятын кылаабынай специалиһа, уоллаах кыыс оҕолордоох. Улахан сиэн кыыһа икки үрдүк үөрэхтээх Дьокуускайга учууталынан үлэлиир. Кыра кыыс оҕолоох. Кыра сиэн кыыһа терапевт, уоллаах кыыс оҕолоох. Дьокуускай куоракка олорор. Кыра сиэн уола ХИФУ-га студенныыр. Хос сиэннэрэ оскуола туйгун үөрэнээччилэрэ, ситиһиилэрэ элбэх, үксүү турар. Эһэлэрин үтүө аатын, аатын салгыыллар. Мукучу быйаҥнаах сиригэр аҕам талаана ордук тахсыбыта. Николай Федотович Егоров саха уус-уран айымньытыгар тулхадыйбат кылаатын, норуот биһириирин, ааҕарын, тарҕатарын, сырдатарын тухары көлүөнэттэн көлүөнэҕэ, үйэттэн үйэҕэ бэриллэ туруо диэн эрэнэбит. Дьити курдук Кэбээйи биллиилээх үһүйээнньитэ, сэһэнньитэ, айылҕаттан айдарыылаах Ньукулай Хөдүөт Николай Федотович Егоров туһунан кини соҕотох кыыһа Мария Николаевна Андросова Кэбээйи улууһун мукчутуттан холбонон кэпсээтэ, биһи киниэхэ махтанабыт. Туттун ити ийэҥ этэн аһарда дии, кини айылҕаттан айдарыылаах дьонум киирэтэ диэн Никон кырдьаҕаһы кытта алтыспыт диэн истибитим ити төһө оруннааҕый? Ити Ийэм кэпсииринэн, кини дьон түүлүүн тойоннуур дьоҕурдаах. Оннотон таба тойонноон түһээбит дьонун сөхтөрөр диэн кэпсииллэр. Ол курдук кини ийэм кыра эрдэҕинэ Үөһээ Бүлүү Боотулу сэлиэнньэтигэр сайын ахсын сайын хаста даҕаны сылдьаллар эбит. Онтон Никон оҕонньордуун кинилиин кэпсэтэ бу санаа үллэстэ бараллар эбит. Оннуттан кини эмиэ бу Никон оҕонньортон сүдү туоҕун билиитин көрүүтүн эмиэ ыллаҕа дии. Ылан оттон дьонугар норуотугар эмиэ күүс-көмө буолбут эһэм. Ийэҥ ити оҕо сылдьан от-мас хомуйсар эбит дии сайынын эһэҕитин кытта. Эһиги сир астыыгыт, итинник дөлүһүөн иҥин хомуйаҕыт, туһанаҕыт дуо? Та биллэн турар аһа сайынын биһиги дьиэ кэргэнинэн дьиэ кэргэнинэн куруутун сир астыырбытын, айылҕаҕа тахсан сынньанарбытын, онон таһынан оттон ийэбит эмиэ биһиэхэ бу эмтээх оттору доруобуйаҕа туһалаах буолуо диэбит оттору, мастары отто көрдөрөр, онуттан эмиэ хамыйан биһиги дьиэбитигэр эмиэ туһанабыт. Дьэ кырдьык айылҕаттан айдарыылаах киһи эбит дии ити улахан үөрэхтэммитэ буоллар суруйан бичийэн хааллар этэ. Ол эрэн ити кинини утумнаан оҕолор билигин этэргэ диэри суруйарга научно-практическай конференцияҕа сиэннэр улахан лауреат үрдүк аатын ылаллар. Оттон Белла дьэ бүгүн аһаҕас эфиргэ Тугу ааҕыаххыный эбэтэр ыллыаххыный дуу, дьэ сахалыы тылынан Белла? Бүгүн биһиги бэлэмнэнэн кэлбиппит. Ол курдук Иван Васильевич Мигалкин «Киэҥ тутун эн саха буоларгынан» диэн хоһоону үөрэтэн кэллибит. Онон Чара Белла. Ханнык да кэмҥэ ханна да сылдьан киэн тутун эн саха буоларгынан, сахалыы наманын саҥанан дууһаны күүркэтэр аһыкыйынан, сымыйалыыр диэни билбэтэх өбүгэлэргинэн, таһыттар тымныыттан тыллыбатах удьуоргунан, күүстээх тапталга бэриниилээх кыргыттаргынан, ыалдьыты үөрэ көрсөр аламаҕай санаалаах эмээхситтэргинэн, ханнык да кэмҥэ ханна да сылдьан киэн тутун эн саха буоларгынан. Ты махтанабыт, дьэ дохсун тыстыһын Беллайыха биһимирэхтиибит. Дьэ Айна Адольфовна кыыскар ити хоһоону таларгар эмиэ ис хоһоонун көрүҥҥүн талар буоллаҕын дии киһи саха буоларынан киэн туттар диэн. Аха, отто ити оскуолабытыгар эмиэ саха тылын уонна культуратын оттон эмиэ үөрэтэбит, сайыннарабыт. Ол курдук оттон бу оҕобор үрдээх үчүгэй хоһоону буламмын араас күрэхтэргэ кытыннарабын. Онон бүгүн оттон кэлэн хоһоон аахпыт эмиэ улахан ситиһии диһаныыбын. Утум этэргэ дылы утумнанар. Дьэ эһэҕит Ньукулай Хөдүөт ханнык туох үһүйээннэри кэпсиирин дьэ эһиги аахпыккыты, истибиккити туох туһунан суруйар эбитий? Отон сүрдээх элбэх үһүйээннэрдээх уонна сэһэннэрдээх, остуоруйалардаах, хоһооннордоох, онтон биирдэстэр оттон Ньидьили Бөҕө, Титирик Сис курдук улахан үһүйээннэрин бу Кэбээйи улууһугар Кэбээйи улууһа усунан түҥ былыргыттан биһи бу Кэбээйи улууһугар кэлэн олохсуйбуттарын, атын көс омуктары кытта алтыспыттарын туһунан, онуттан Туоҕа Боотур туһунан эмиэ сүрдээх Дагдаҕар Боотур Дагдаҕар Боотур да ити үһүйээннэргэр эмиэ киирэ сылдьар сүрдээх историческай ис хоһоонноох үһүйээннэр буолаллар. Онон бу эһээбит уус-уран айымньыга үлэтин сыаналаан үйэтитэр үлэни ыытабыт. Ол курдук ветеран учуутал, кыраайы үөрэтээччи Григорьева Ульяна Васильевна сырдатар, тарҕатар, оннотон ыкса үлэлэһэр социальнай партнердардаахпыт. Ол курдук Мукучу нэһилиэгин модульнай библиотеката буолар. Онуттан Танара орто оскуолатын Иван Егорович Левин аатынан Танара орто оскуолатын учууталлара уоннаттан үөрэнээччилэрэ доклад реферат суруйаннар инникигэ харды конференцияларга кытталлар. Онуттан бу. 2026 сыллаах сылга республикатааҕы Олоҥхо ыһыаҕар анааммыт биһиги эһээбит туһунан кинигэ таһаараары сылдьабыт. Онон бу кинигэ тахсыытыгар Мукучу нэһилиэгин тыа сэлиэнньэтин дьаһалтатын баһылыга Лев Николай Иванович өйүүр. Онон бу ийэм отуттан тахса сыл эһээбин кытта алтыспыт дьоннортон ахтыы ылан сурукка киирбэтэх айымньыларын, ону таһынан онтон бу бэчээккэ тахсыбыт, хаһыакка тахсыбыт айымньыларынан онтон кинигэ тахсыа диэн бигэрэллээхпит, онтон ол онно тахсарыгар үлэлэһэ үлэлэһэ сылдьабыт. Эһиги холобура бииргэ төрөөбүттэр эһэҕит туһунан компетенциялэргэ, ити суруйууларга, ааҕыыларга кытыннаххыт дии, чинчийэн үөрэтэн. Эн эмиэ онтон саҕалаатаҕыҥ дии. Отон оскуолар дэхтэн ити барыта саҕаламмыта. Онуттан сүрдээхтик үөрэбит, биһиги эһээбит айымньылара дьон-сэргэ биһирэбилигэр тахсыа диэн эрэллээхпит. Дьэ, ити курдук, Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгин күүскэ ааттатар, саха сиригэр биллэрэр бу Лүүчүнтэн, бастакы Лүүчүнтэн Баҕадьаттан төрүттээх Ньукулай Хөдүөт, Николай Федотович Егоров сэһэнньит аата ааттанар. Кэлэр түһүмэххэ биһиги кини ыччаттарын ситиһиилэрин уонна эһэлэрин туһунан кэпсииллэрин салгыы истиэхпит. Үтүө киһи аата үйэлэргэ умнуллубат. Тэтим чааһа сиһилии биэриитигэр бүгүн биһиги кэлэр сылга Кэбээйигэ ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕар кини чэрчитинэн биллиилээх үһүйээн итиэннэ сэһэн номох буолбут үтүө үйэлээх үлэлэрин сэһэргиир аһаҕас эпиирбитин салгыы ыытабыт. Аҕыйах мүнүүтэн ырааттыгар биһиги Ил Дархаммыт Судаарственнай мунньах Ил Түмэн аатыгар туһаайыыта түмүктэннэ. Онуоха Айсен Сергеевич Николаев биһиги Олоҥхобут тыйаатыра уонна олоҥхо эпоһа бу биһиги норуоппут киэн туттуута, дастайаанньата үрдүк өрөгөйө буолар диэн бэйэтин туһаайыытыгар эттэ. Бу курдук биһиги Ил Дархаммыт олоҥхоҕо, фольклорга улахан болҕомтотун уурар. Бүгүн биһиги аһаҕас эпииргэ Ньукулай Хөдүөт, ол эбэтэр Николай Федотович Егоров биллиилээх сэһэнньит, үһүйээнньит, киһи оҕолорун, ыччаттарын кытары кэпсэтэбит. Бу кинигэҕэ этиллэринэн Ньукулай Хөдүөт кэпсииринэн Мукучу нэһилиэгэ бэйэтин сиһин, силиһин ылбыт сирэ бу Хаҥаластан төрүттээх. Дыгын Дархантан дьэ ити арахсан кэлбит кини сыдьааннара эбэтэр кинини кытта бу өстөһөн сахалар бу кэлиилэрин кини Мукучу сиригэр олохсуйбут Мукучу диэн ааттаах киһи кытта эмиэ ситимниир. Аны ити оттуур алаастаргыт Дьиикимдэ, Чиҥнээни, аны ити Дагдаҕар, Дуоҕа Боотур буоллун эмиэ Хаҥаластан төрүттээх ити чахчы үчүгэй үһүйээннэри бу Кэбээйи фольклоругар эһэҕит суруйан хаалларбыт эбит. Ол курдук холобура ытык мас диэн үһүйээҥҥэ бу тойон булгудах Дыгын Дархантан туспа Лүүчүн сиригэр-уотугар кэлэн ааттаммыт аата Туоҕа Боотур туһунан бэйэтин кэмигэр бэрт сытыы боппуруостары туруоран историческай хабааннаах үһүйээни суруйан хаалларар. Онтон холобура ытык мас ньидьили бөҕө Дагдаҕар Боотур диэн үһүйээннэригэр сахалар бу Кэбээйи улууһугар кэлэн олохсуйууларын, олохтоох омуктары кытта атын биис уустарын кытта сыһыаннарын көрдөрбүт айымньыларынан буолаллар. Онон биһиги холобура инники кэлэр ыччаттарбыт, ааҕааччылар бу үһүйээннэри аахтахтарына Кэбээйи улууһун историятын отой түҥ былыргыттан силис мутук тардар диэн билиэхтэрин уонна үөрэтиэхтэрин сөп. Оннук эбит. Дьэ, эһигиттэн дойдугутугар Мукучуга эһэҕит, хос эһэҕит сиригэр-уотугар сотору-сотору айанныыр буолуохтааххыт. Белла, дьэ, Мукучуга бараргын сөбүлүүгүн дуу? Төһө айанныыгын сылдьаҕыный? Бараҕын дуу? Барабын. Ээ, хаһан сылдьыбыккыный? Сайын сылдьыбытыҥ? А. Сайын сылдьыбыта. Аха. Хайын сылдьаҕын? Хайын туу гынаҕыный? Дьиэҕэр тиийэҥҥин дьэ, онно эбэҕэр, эһэҕэр? Көмөлөһөбүн. Ээ, туохха? Сүһүлээх астаах дьон буллаххыт дии. Аха. Биллэн турарыттан ийэбит сайынын ахсын наһаа үчүгэй олох дьиэбит тула эбикки бөҕөтө олордор, оҕуруот бөҕө олордор, оттон уу кута уу кутабыт дьэ хортуоскалаахпыт, сүрдээх элбэх парник бөҕө эһээбит туттуппута ийэбитигэр онтон оҕуруот бөҕөтүн олордон онтон сайын сиэннэр биһиги оҕолор эмиэ оттон ийэлээх аҕабытыгар күүс-көмө буолабыт. Оттон саха балаҕана курдук ити көлүнүттэн көлүнэҕэ бэриллэр курдук тутуу баар буолаар эйиэхэ? Атын аҕабыт Адольф Афанасьевич Андросов кини буллаҕына сайылыгар кыра балаҕан туттубута. Онуттан биһиги тахсан онно сир астыыбыт, кустууллар, балыктыыллар. Наһаа үчүгэй бу сайыҥҥы сынньалаҥмытын онно таарабыт. Онуттан онуттан балаҕан балаҕан курдук били киһи дуоһуйа сынньанар, онуттан били сахалыы маннык эйгэҕэ киирэр курдук буолар. Онуттан үчүгэй баҕайы сынньанарга онтон Билэн турар. Эһиги аҕаҕыт Адольф Афанасьевич Андросов эмиэ Мукучуга бу Дьоруой ийэ Прасковья Егоровна Андросова уола. Онон дьэ икки өттүттэн бу үтүкэннээх дьон ыал буолан эһиги силис тардан эһэҕитин, хос эһэҕитин үөртэ сылдьаргыт олус үчүгэй. Дьэ бу курдук сэһэнньит, үһүйээнньит Ньукулай Хөдүөт Николай Егорович Николай Федотович Егоров ыччата билигин кини айымньыларын үөрэтэр, олоҥхоҕо сыстар, билигин дьэ кини сиэнэ Мукучу нэһилиэгин дьаһалтатыгар бэйэтэ сүрүн специалиһинэн үлэлиир Николай Адольфович Андросов толоруутугар эһиги биир дойдулааххыт кырса хөдүөт Бэйбэлдьийэ тулаайах Бэйбэлдьийэ биэ дьэ тулаайах бу олоҥхоҕо киирбит суруллубут айымньытынан кини дьаабааһы уолун толоруутуттан истэн аһыаҕыҥ. Ай-бай даҕаны доҕорум барахсан туттарыҥ-хаптарыҥ дьолгун ньии одуулуурун хайыырыҥ олустарын оҕолоор кыҥыырыҥ хайыырыҥ дьалхааннааҕын ньии Кылаанык тиийсэппин кыйдаатаҕын дуу Хойутун хойут кубулунан тураммын ситиһиэ Сымара таас сыҥаатыгар сытыаҕым Улуу байҕал ортотугар тоһуйуоҕум Онуоха диэри эрэх-турах сырыт Омуннаахай бырастыыкай Дьэ, Айына Адольфовна тиэн убайыҥ буоллаҕа дии. Бииргэ төрөөбүт убайым Николай Адольфович буолар. Соторутааҕыта бу кинилэр Дмитрий Наумов айымньытын эмиэ Саха театрыгар туруорбуттара сылдьыбыккыт дуу, онно спектакльгэ дэриэбинэчээҥҥэ буолла. Убайгын көрбүтүҥ? Көрбүтүм. Хайдах оонньообутай? Жестко үчүгэй. Үчүгэй этэ да? Таһыммытыҥ да киниэхэ? Аха. Билигин куолаһын биллиҥ дуу убайгын? Мгм. Атыннык иһиллэр дуу? Аха, аттыннык. Атын курдук. Да. Эһиги эһэҕит ити айылҕаттан айдарылааҕын иһэргэ киһи киэнэ мааныта, үчүгэй сиэрдээх, бу кырдьаҕаһынан биллэр этэ буоллаҕа дии, инньэ гынан ыччатка кини настаабынньык быһыытынан үлэлээбит ити кэмиттэн Ити эбээбит Прасковья Егоровналыын 39 сааһыгар ыал буолаллар. Онуттан кини кинилиин олоруоҕуттан, ыал буолуохтарыттан, киниттэн ферма үлэтигэр үлэлиир, хамныыр. Онтон сайыҥҥы кэмҥэ оҕолорго, оскуола оҕолоругар наставнигынан үлэлиир. Онтон сайыҥҥы киэһэлэригэр оскуола оҕолоругар кини сэһэннэ бу үһүйээннэрин, сэһэннэрин олоҥхолоон да ылар эбит. Онон оҕолор эмиэ бу биһиги эһээбитин наһаа сөбүлүүллэр, наставник быһыытынан, онуттан айымньыларын эмиэ болҕойон олорон истэллэр эбит диэн оттон кэпсииллэр дьоннор. Көтөх бэрэ диэн ити сайылыкка этэргэ диэри ыччакка дьэ киэһэтин түптэ тула Ньукулай Хөдүөт үһүйээннэрэ диэн буолар. Ити кини өссө хоһооннордоох эбит дии, оннооҕор ырыа буолбут хоһоонноох эбит. Аһаа, бу сүрдээх элбэх эмиэ кини хоһооннордоох. Ол курдук оттон сорох хоһоонноро ырыа да буолбуттара ити Калининскай дьүрүлүгэр. ырыа буолбут хоһооннордоох. Ол курдук оттон биир хоһооно Танара орто оскуола Иван Егорович Левин аатынан Танара орто оскуолатын киирии ааныгар кыһыл букванан суруллан турар оттон быһа тардыыта оскуолам диэн ааттаах хоһооно. Онтон кырытык быһа тардан ааҕарбын ааҕыам дии. Пожалуйста. Так, өкүчү үрдүк сыырыгар сырдык сардаҥатыныһа күлүмүрдүү чаҕылыҥныы турар эбит оскуолам. Олус да күндү эбит оскуолам уонна учууталларым оонньуу үөрэнэ сылдьыбыт оҕо сааһым. Көмүс кыымы ыһа тур, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ киһи аймах киэҥ туттар ыччаттарын иитэ тур диэн оскуолам диэн ааттаах хоһоону Николай Федотович Егоров хоһооно буолар. Бу бүтэһик строфата оскуола иннигэр көмүс букваннан суруллан турарыттан биһиэхэ сиэннэригэр, оҕолоругар сүрдээх улахан киэҥ туттуу буолар. Оннук онуттан хос сиэннэри эмиэ Айлана Андросова буоллун республикатааҕы научно-практическай конференцияҕа ситиһиилэрдээх, бүтүн Россиятааҕы ити туһунан этиэххин сөп. Айлана билигин Танара орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ буолар. Олимпиадница, бу соторутааҕыта муниципальнай туох олимпиадалар түмүктэммиттэрэ онно эмиэ элбэх ситиһиилэрдээх ону таһынан инникигэ хардыы научно-практическай конференцияҕа олоҥхону ырытан салайааччыта салайааччытын көмөтүнэн наһаа үчүгэй доклад суруйан турардаахтар. Онтон бу тохсунньу ыйыгар кинилэр манна кэлэн республикаҕа кыттыахтаахтар. Республикатааҕы. Дьэ уонна эһиги аҕаҕыт оттон Адольф Афанасьевич эмиэ Мукча хопкуоска өр сыл үлэлээн, билигин да үлэлии-хамсыы сылдьар. Дьэ, дьоҥҥут эһигини туох дьон буолуҥ диэн үөрэтэллэрий, такайалларый эһигиттэн билигин эһэҕит холобурун ылааччы бука бары буоллаххыт. Аха, отон ийэлээх аҕам сүрдээх биһигити үчүгэйдик олоххо дьулуурдаах, инникигэ эрэллээх, онуттан үтүө киһи буолуҥ диэн иитэн-такайан таһаарбыттарыгар билигин үрдээх үрдээх улаханнык биһиги махталбытын биллэриэхпитин баҕарабыт. Онуттан кини кинилэр биһигити бу үөрэх билии эйгэтигэр сыһыараннар, айар үлэҕэ да буоллун дии сыһыараннар то билигин үлэлии-хамныы сылдьабыт. Онуттан инникитин даҕаны өссө күүскэ үлэлиэхпит, хамныахпыт диэнтэн бигэр эрэллээхпит. Оннук ээ. Аҕаҕыт убайа суруйааччы Иван Афанасьевич Андросов айанньыт эмиэ бу үһүйээннэргэ олоҕуран кини «Тумаҥҥа симэлийбиттэр» диэн романа Бу дьон биһирэбилин ылла ааҕааччылар сотору алтыс кинигэтэ бука тахсара буолуо. Эһиги онну көрдөххүт дии. Биллэн турар аһаа көрөн ааҕан үрдээх үчүгэй ис хоһоонноох роман. Онуттан ити эмиэ ити үһүйээннэргэ, сэһэннэргэ олоҕурбут айымньы буолар буоллаҕа дии. Онон онтон үрдээх интэриэһинэй, онтон кини айар үлэтин эмиэ кэтиибит, ааҕабыт, онуттан кинигэлэрин эмиэ бу ыччаттарбытыгар эмиэ маннык ааҕыҥ диэн сүбэлиэхпитин баҕарабыт. Үчүгэй дьэ Белла кинигэ ааҕаргын сөбүлүүгүн? Сөбүлүүбүн. Уонна туох гынаргын сөбүлүүгүнүй? Уруһуйдуу сөбүлүүбүн биэсэри тугура сөбүлүүбүн. Ээ, оччо оҕуруоннан номнуо хатыыр дуо кини үлэлиир эбиккин дии тиһэҕин. Оҕуруоннан үлэлиирин сөбүлүүр дии. Эбэҕит оттон эмиэ истэнньэҥ буоллаҕа дии, Мария Николаевна. Ото кыралаан аһаа дьиэҕэ истэнэр. Онуттан били били атыыга иҥин буолбахха били дьиэтин иһигэр чугас аймахтарыгар иҥин холобура бэйэтин туохтарын эһигини таҥыннарар таҥыннарар киһи кырардахпытыттан били араас маскарааттарбытын иҥин бэйэтэ уран тарбахтаах буолан иистэнэн наһаа үчүгэй оннук оҥорооччу дьэ үчүгэй дьэ кэлэн иһэр хаҥа дьылынан туох баҕа санааҕын тиэрдэҕиний Белла бэйэҥ эҕэрдэҕин этиэххин сөп тугу баҕараҕыный шоколад. Дьоннорго минньигэс олох баар буоллун диэн да кэлэр сылбыт дьэ кырдьык этэҥҥэ буоллун диэн. Уонна оттон кэлэр сылбытын биһиги Ил Дархаммыт бүгүҥҥү туһаайыытыгар эмиэ култуура сыла буолуо диэн эттэ. Оттон бүгүҥҥү биһиги кэпсэтиибит эмиэ онно сыһыаннаах. Бу киһи бэйэтин төрдүгэр, төбөтүгэр эргиллиитэ, үгэстэри үйэтитии бу барыта оттон биһиги сиэрбит, майгыбыт уонна этэргэ дылы ис култуурабыт түмүккэ дьэ Айна Удофовна дьоҥҥор-сэргэҕэр кэлэн иһэр Саҥа дьылынан уонна оттон Кэбээйи ыһыаҕар, Олоҥхо ыһыаҕар сыһынна. Аха. Бука бары Саха сирин олохтоохторун кэлэн кэлэн иһэр Айыы Дьөһөгөй сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын барыгытын. Онуттан баҕарабын хас биирдиигитигэр, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ тапталы, дьолу-саргыны, иллээх-эйэлээх олоҕу, онуттан биһиги сахабыт культуратын, саха литературатын ааҕын, сэргээн, саха тыла баар буоллаҕыттан биһиги инники кэскиллээхпит уонна инникигэ эрэллээхпит. Дьэ бу курдук бүгүн биһиги аһаҕас эпиирбитигэр биллиилээх сэһэнньит, үһүйээнньит Ньукулай Хөдүөт, Николай Федотович Егоров Кэбээйи улууһун бастакы Лүүчүнүттэн төрүттээх үтүөкэннээх киһи ыччатын кытары билистибит. Бу Кэбээйи фольклора кинигэҕэ кини элбэх үһүйээннэрэ киирдилэр. Тыгын саҕаттан төрүттэнэн Кэбээйи Мукчутугар олохсуйбут күүстээх боотурдар, күүстээх дьон туһунан бу кинигэҕэ кэпсэнэр уонна оттон кэлэр сылга Кэбээйигэ тыыллахтаах олоҥхо ыһыаҕар Ньукулай Хөдүөт аата дорҕоонноохтук ааттаныа уонна бүгүн ыччаттара кэпсээбиттэрин курдук кини олоҕун сырдатар кинигэ тахсыа. Бу курдук саха үгэһэ утумнанан, дорҕоонноохтук ааттанан үйэлэргэ чэчирии, сайда туруоҕуҥ, түмсүүлээх буолуоҕуҥ күндү биир дойдулаахтарбыт аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри.